temps, j'ai appris à aiguiser mes nerfs névrosés, à dompter le diable caché dans mon gosier, à écrire même au prix des larmes l'amour que j'avais. À quelle heure, en quel jour le soleil s'est-il levé? Je ne sais point, plutôt je ne sais même plus ce qui s'est passé. Je m'en vais donc à cheval sans étrier. Peu importe le temps dehors, je chevauche sans crier, sans exprimer mes douleurs, mes erreurs, la peur qui m'envahissait. Au fur et à mesure, je me rends compte que je ne pourrais oublier le bonheur, ton beau corps et ta peau parfumée. Je priais qu'il y ait une porte sur le côté, que j'aurais pu ouvrir pour me couvrir sous le porche abandonné. Tout cela, finalement, pour pouvoir t'admirer, te regarder, te toucher, t'apprécier, mais aussi me sentir considéré. Désormais, je n'ai plus que des rêves horrifiés, ce qu'on appelle communément, je crois, des cauchemars. Et puis voilà, que je me suis réveillé, les larmes de mon corps tout évaporées, le corps chaud au pied d'une porte qui m'évoquait un souvenir, le souvenir de pouvoir te récupérer, celui de mon rêve que je ne réaliserai jamais. Finalement, je ne sais pourquoi j'écris ces mots teintés d'une angoisse, mais aussi d'un amour non fugace, d'un amour véritable, même voire charitable et ineffable. Dieu seul sait comment le cœur a ses envies que ses envies n'étanchent pas. À quel point une famille a besoin d'être au nombre de 3. Je te passe ces détails, mais je t'en supplie, il ne faut pas que tu failles. J'ai compris une chose, ne jamais pleurer, mais toujours regretter. Pleurer n'est pas synonyme de regretter, ne l'oublie jamais. Je me rends compte que le ciel est de moins en moins bleuté, mais plutôt embourbé au lieu d'être ensoleillé. Que les nuages ne sont plus que des coquillages, rongés comme ceux que l'on voit sur certaines plages. Je ne parviens plus à distinguer les couleurs de l'arc-en-ciel, qui désormais ne reflète plus rien, sauf ma malheureuse destinée. Je vois en lui un paysage ondulé, synonyme d'inconstance, de perdition et de perversité. Les vices remplacent la douleur immaculée du soleil, dont maintenant je ne peux qu'imaginer. En fait, c'est précisément ce visage doré que je parvenais à entrevoir qui s'est échappé. Il suffit juste de me croire et d'imaginer cette beauté si puissante comme une lumière dans un miroir qu'à présent je peine à me rappeler. Je pense et je me sens comme dans une tour d'ivoire où je ne puis que contempler les larmes de ces soldats noirs tout entassés qui nous séparent. Je pense que je ne saurais plus valoir ce que tu m'apportais, comme si ce lendemain noir m'avait tout tacheté comme un entonnoir, d'où l'encre se laisse tomber. Je sens qu'il va falloir que je trouve une échappatoire, que ce soit la mort par l'épée ou la guillotine bien aiguisée, faute d'un jour à la lumière moins ombragée. Mais je ne verserai point mes larmes pour une cause non justifiée, au contraire, je montrerai au monde la vanité de ma pensée. Au-dessus des moqueries, des railleries qui divertissent les gens, qui moi m'agacent, j'en ferai une arme pour être plus fort plus rapidement, plus facilement, je dirais même que je mourrai comme un soldat au soleil levant. Regardant le ciel, étant accroupi, je me suis rendu compte que le monde était plein de nantis. À peine avais-je senti un embryon d'envie, je me suis tout de suite assoupi.
Soudainement, ton image m'a abasourdi. Je me suis senti mal et je me suis dit, certains disent que ces beaux mots me sont proscrits. Il n'y a aucun système dans lequel je me suis inscrit. Mais une certitude, c'est que la plus belle, je la connais et elle me suffit. Je crois que mon système, c'est que jamais je ne t'oublie. Je me rappelle de tous ces après-midi. En chantant, en dansant, on était encore tout engourdi. Toute bonne chose en son temps, pas question de raccourci. Veux-tu m'épouser? Demain je te dis. Hier ne sont plus que des mauvais souvenirs tout enfouis. J'espère qu'au lever du matin, ta réponse, elle sera oui.